Alors, t'en penses quoi? Ouais, ben. C'est grand. Plus grand que je l'avais imaginé. Tu sais avoir un oncle généreux. J'ai pu avoir le chalet scout pour toute la fin de semaine. Imagine, un endroit juste pour nous. J'imagine déjà la belle soirée. Là-bas, il va y avoir le feu. On va pouvoir faire griller de la nourriture au chaud. Puis là-bas, il y a le lac. C'est un bon endroit pour pêcher. Moi et mon oncle, on pêchait souvent là-bas. Oh, tu sais, j'ai jamais vraiment été un bon pêcheur. Hey les gars, quand vous aurez fini de regarder le chalet, il reste encore des trucs dans le char à décharger. Ouais. Ah ouais, viens. Hey, il fait ben trop froid, le fil. Fais-toi-en pas. On va aller se réchauffer bientôt. Prends ce que t'as besoin, puis va te réchauffer. Hey Phil, je veux pas être dérangeant, mais t'es sûr et certain qu'il y a pas de danger ici? T'es si inquiet? Dis-toi qu'il y a un fusil dans le chalet. Faut s'assurer qu'il n'y a pas de danger. Mon oncle l'a jamais utilisé. Sauf pour des tirs d'essai. Tiens, prends ça. On rentre. Le feu va être excellent. Ça va être un bon feu. Sérieux, man? Oh. Bon, je vois que tout le monde est bien installé. Excellent! Vous chanter une chanson pour chanter de vous faire rire. Je vais vous chanter une chanson pour tenter de vous faire rire. Nous ne sommes pas tous des cornichons, faut rire avant de mourir. Nous sommes pas tous des cornichons, faut rire avant de mourir. Ça venait du lac? Non, de l'autre côté. Plus loin dans la forêt. C'est quoi? Ça traverser le lac? Est-ce que tu penses que c'est dangereux? Non, je crois pas. Va chercher le fusil. Harry, reste avec Julie. Zach, on part. Ok. C'est trop calme. Ouais, mais on n'entend plus rien. Le cri a disparu. Tu penses que c'est parti? Sûrement. La forêt est vaste. Tu l'entends? Quoi? C'est très faible, mais on l'entend. C'est comme. C'est comme un chuchotement. Tu l'entends? Non. Rien. J'entends rien. Essaye.
Qu'est-ce qui se passe? C'est juste là! C'était juste là. Je comprends pas. C'est quoi l'idée de prendre mon fusil? Tu m'as fait peur. Je sais pas ce qui m'a pris. Ses yeux. Quels yeux? Il est où, Harry? Ils sont où? Fuck, ils sont où? Il y a des traces de pas. Ça amène vers la forêt. J'ai crié. T'es entends? Je sais vraiment pas. Mais il faut appeler la police. Non! Julie doit pas être partie loin. Harry doit être parti les chercher. On va les retrouver. Julie! Harry! Viens, on va les chercher. Mais... Je savais qu'on aurait dû appeler la police. Non, on n'aurait pas dû appeler la police. Ils sont à quelque part là-bas, on va aller les chercher. Ça fait des heures qu'on cherche, puis en même temps, on n'a même plus de lampe torche. Là. Fait que comment tu veux qu'on les trouve dans la forêt à cette heure-là? On s'en fout de la lampe torche, je vais aller les chercher. Hey, écoute! Là, on reste ici, on appelle la police, c'est des professionnels, ils vont s'en charger, eux. Quoi? T'es en train de me dire que tu vas laisser Julie puis Harry dans le fond de la forêt au milieu de nulle part parce que toi, tu veux pas te déplacer? Moi, je vais aller les chercher. Moi, je vais aller les chercher, puis toi, tu peux faire ce que tu veux, mais... Julie! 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 Qu'est-ce qui t'est arrivé? C'est moi. C'est Phil. S'il te plaît. Arrête ça. Je pense qu'elle est sous le choc. On rentre. On rentre, puis Harry est là-dedans. Puis apporte même pas le manteau. On rentre. Non. On rentre. Venez. Tire. Qu'est-ce que t'attends? Tire. Vas-y, tire.
Oh mon Dieu.